Doci vespere, parola salmi, Daniele Binaghi, li aspectas iuna, sed estas veterana esperantisto. Mi conas lin de almenau 30 jaroi, eble. Yes. Cai li zorgas pri citiu lernoprogrammo in Italuio, reta lerno programo, pri kiu li ci vespere parolos al mi. Bonvolu, Daniele. Saluton al ĉiuj, kaj jes, mi konfirmas tion, mi kredas, ke mi konas Renaton ekde 30 jaroj. Fakte, vi estis preleganta ĉe iu festivalo de la Itala Junularo, kaj Yes. mi ne, kaj tio estis la afero ke mi tre ŝatis kompreni, ke mi povis kompreni ĉion. Ecce post unu jaro, no, tri o quattro monati da studato di Esperanto, kai mi Yes. povis compreni cion cion vi diris, kai tio estis belega sento. Tamen, saluton al ciui, kai kiel Renato diris, kai mi dankas pro la invito, mi ecde quelca jaroi, pli mal pli dec, eble, Estas l'amministranto della interreta curso pri Esperanto, kiu estas disponigita della Itala Esperanto Federacio. Kaj mi parolos pri tio ĉivespere. Certe se vi havas demandojn, bonvolu starigi ilin senprobleme. Kaj mi ŝatus komenci demandante al vi: ĉu estas instruistoj ĉi tie, do homoj kiu instruas Esperanton? Rete o persone, ci vi provassi simple levi via mano, come Anna e Andrea, Ecco, Pia, Renato. yes, Bene, do via. kelkai, Anna, do kelkai, bonege. Mi domanda stian, char, comprenem, le ni parolo per interreta curso, kai estas differenzo inter tiu kai la persona instruado, tamen, ne vidos, ciu ni capablis costruì io anche estas mese, kai comprenneble che mi dirisse se vi avesse domando in questa città e corrisponde. Do, mi comincio la prelego. Do, la curso nomiges Kirek, che vi povas vidi, se vi povas bene vidi l'ecrano, yes? Yes. Bonege. Do, la curso nomiges Kirek, Essa se le itala comprenneble, char ne bezonas esperanto traduco nel G, kai la nomo venas de la acrostico computil reta esperanto curso. Do, curso per esperanto, farita per computilo, interrete. Tutto simile. De chie gi venas? Fakte, la origino estas la pardon, mi ne parolas la germanan, tamen Correspondence Kurs Esperanto, kiu Ulrich Becker pretigis en alia jarcento, 1909, 1909. Kaj en 2003, Federico Gobbo kaj Manuel Giorgini, mi credas che vi almeno conas Federico Gobbo, tradukis la kurson kaj portis ĝin al la itala. Komence estis kurso kiun zorgis la itala junularo, kaj poste ĝi pasis al la Itala Esperanto Federacio, sed la Itala Instituto de Esperanto ĉiam donis sian subtenon kaj apogon kiam bezonata. Do, Kiel tiu ci curso estas iomete differenta dell'aliai? Ni vidu, estas quar specifai elementoi. Unue, estas reposta, ca ni vidu scio tiu signifas. Due, estas dec lezionoi, facte mi rimarcis che estas multai cursoi che havas dec du lezionoi, mi ne sias si el dec du, eble la cristana tradizio, por la numero dec du.
gi entenas son dosiero in kai ludoin en vidos kial ili utilas kai la play grava parto estas ke gi disponigas persona kurs guidanto alla corsa do kial retposta por doni al ciui homoi e ciui con man rapida retaliro e blezzon segui la curso. La curso che mi diris a nascigis en 2003, cae a tiu tempe multa in avis rapidan retaliro. Nun tempe multa in avas, certe cae versaine oni povus usciangi la sistema, sed ni daure sciata susi reposton, do la cursano ricevas messaggioin con al donaggio e kai povas vidi kai revidi la lezione in c'è sia computino. Kiel son dosero e kai ludoi? Bone, perché la curso ne estu tro enuiga. Lingua e curso e kai anche o esperanto curso e che foie estas enuiga sed ni trovis che usante son dosero e kai al donante ludo in volt ludo in esempio oni povas malenuigi la corsa in meta vai fin fine chi al cors guidanto do la cors guidanto cutime contro la sky correctas da excelsoin sed estas amico o amichino chiu helpas la corsanon dum la corso do oni povas doni aldona e clarigo in prima grammatico esempio o doni alien esempio in o h che foie è se cursano i chiudi si era se si in più in più per la grammatico ca in più case la corso guidanto può essere do in la corso ni anche aldoni scelca in amusa in bildeto in cui povas de nove malenuigi la cursano e ci ti estas museo che diros o homo ien mi con la dec reguloi cae Zamenhof che o respondas ne fanfarone ni havas ec dec ses olili cae su practica aquar folio. Do, ni parolu pri la cursano cae mi montras cion la cursano vidas. Ciui lezionoi, mi diris esas dec lezionoi, avas la sama strukturon, do estas parto de historio pri du homoi, homo kai homino, fakte Renato estas uno el ciui du homoi, cer kiam oni surbendigis la sondosieroin, li estis uno la voluntuloi ciui helpis. Do la historio est tiu de Renato kai Marta. Do estas unua parto de la texto, poste estas mallonga vortaro kiu montras la novaj vortoj kiu estis enkondukitaj en la texto. Poste oni klarigas la gramatikaj reguloj kiu estis enkondukitaj en la texto, kaj oni donas ekzercojn por vidi ĉu la kursano komprenis la gramatikan parton. Quelcai cursano e shatas sendi sia in exerzo in rispondo in al curso vidanto tu post tiu ci parto quelcai attendas gis la fino della lezione ne estas te vigo mi continue recomendas che ni faru du momento e sed e quelcai curs vidanto e diras che li shatus ricevi nur la fina in exerzo in por labori mal pli. Do, tio, tu estes la cita al ili. Poste estes tua parto della texto, kie ne trovigas novai grammaticagioi, nova vortaro con la vortoi della tua texto, cae fin lezionai exerzo. Do, la struttura estes cianossa. In la eniro della curso, che vi vidas CTS dec lezionoi, che i poste CTS ni avas cercai che il resumai, resumigai pagioi, cai ancao la tuta vortaro esperanto itala, cai itala esperanto,
kio estas suscitado la kurso do la kursano povas reveni al tiuj ĉi partoj kaj ekzemple vidi la korelativaj korelativoj aŭ la verboj kaj tiel plu. Jen la texto, la unua parto della texto, dove havas la texto in citie, eble vi povas vidi che quelcai vortoi estas substrecite, tiui vortoi, ciam vi superniras per la muso, vi povas vidi la traducon alla itala, cai vi povas ancau audi la texto. Citie estas la grammatico, do grammatico havas clara informoin, la grammatico rilatas che mi diris alla lezione do clarigas tio kio estas enkondukita en la texto. Kaj poste estas partoj kun mate koloroj kiuj povas doni aparte en klarigojn, ekzemple. Ĉi tie ekzemple en la itala oni diras atentu, ĉar la verbo ne montas la personon kaj la numeron. Estas nepre monti, pardon, indiki la subiton. Cioè, la itale, esempio, oni povas ne indiki la subiton. Kaj ĉi tie ni havas la ekzercojn, la duon lecionaj ekzercoj, kaj vi povas vidi ke vi havas kelkaj aŭskult kaj respondu ekzercojn, kaj ankaŭ skribajn. Do la cursano è stato invitato a sendi la risulto in al la curs guidante. Kai che mi dire se ni dona sanca o ludoin, vort ludoin, esempio chi trovi già se il vortaro, oni povas attingi anche vort Portulon kiu kroz enigmo kiu rilatas al tiu leciono. Do ĉi tie oni montras nur la vortojn kiu estis enkondukitaj en tiu leciono. Tio utilas por praktiki kaj eĉ oni povas vidi ĉu oni eraris, kiel vi vidis ĉi tie estas ebla, devus esti eble. Kaj oni diras do estas unu eraro kaj dudek du vortoj kiu vi do ankoraŭ devas doni. Oni povas printi tiuin crucenigmoin, cioè, do ili estes fareblai cae interrete, cae printeblai per podofo versio. Ciam la cursano atingas la finon della leziono, li sendas le exerzoin alla cursguidanto, la cursguidanto correctos ilin, quelc foie donante alien exemploin, au tante al cursano bombolu resendu tium parton char ne estis tro bone farita. Cai ciam la cursguidanto decidas che la cursano iam atingis la fino de tiu leziono, antauenigas la cursano alla sequanta leziono. Gis la fina leziono, cio estes la deca. Ciam la cursano atingas la deca lezionon, atingas la diplomon, cae ricevos paperan diplomon, cio esas sendita de uno el niai voluntuloi, cune con informiloi pri Esperanto. Cae ni rimarcis che tiu bonege funzias, char la homoi dankas pro la sendo, cae cutime respondas per bona Esperanto, cae tio montras che la curso funzis. Kai ni anche pensis ciu senditi un per podofo, sed ricevi un en post cresto daure estas io tutte bona, ciu ne? Do, tiu parto estis pri la curso. Mi ne sias ciu estes io che volas demandi ion pri la curso mem, se ne mi luiros alla amministranta. E cudime ni faras la demando in la fino. Ah, bonege, do, bone, pardon. Andavo dire. Bonege, ok. Do, mi montru la amministranta interfazzo. Dum tiui ci dechiaroi mi clopodis pli cae pli bonigi la interfazzo, porche gi estu
pli kaj pli aŭtomata kaj samtempe povu doni informojn kiuj estas uzitaj de ni, por ekzemple por si ĉu estas iu parto kiun ni devus plibonigi, kaj povas esti uzitaj ankaŭ de la Itala Esperanto-Federacio, ĉar kiam oni skribas la verkas la raporton ĉiujare, oni demandas al ni kiom la kursanoj kaj tiel plu kaj tiel plu kaj tiel plu. Ĉar tie estas la informoj. Tio estas la ĉefa ekrano kiun vidas min kiel administranto, sed ankaŭ kursgvidanto. Do ĉi tie vi havas la informoj pri la kursanoj. Vi povas vidi, vi havas informo pri la sekso, nomo, la urbo, la aĝo, kiam oni subskribis. Ĉu oni demandis ke oni konektigu ilin al la loka grupo? Ĉu oni demandis, ĉu oni petis ricevi la bultenon de IFO? Je kiu leciono oni troviĝas? Vi vidas, tiu ĉi estas la lastaj, do estas unu, du, kaj estas tri, eĉ tri ĉi tie. Tiu parto web montras, kiom multe oni uzas la interretan interfacon. Oni povas ankaŭ vidi la kurson, sekvi la lecionon en interreto. Sed kiel vi vidas, multaj preferas uzi daŭre retpoŝton. Do pro tio ni ne transiris tute al alia sistemo. Ĉi tie estas la nomoj de la kursgvidanto, kiu estas aldonita. Do kiel oni eldonas kursgvidanto? Ni decidis, ke estus grave, kiam eble, doni kursgvidanto, kiu loĝas proksime, kaj kiu ankaŭ havas proksiman aĝon. Kial? Ĉar ni deziras, ke la homoj, kiuj sekvas la kurson, povu konektiĝi kun la kursgvidanto kaj eble poste rekontakti ilin, viziti ilin kaj viziti la klubon. Do ekzemple, ni havas du kursgvidantoj, kiuj estas en Romo, kaj ĉiuj la homoj, kiuj estas, kiuj la kursanoj, kiuj venas el Romo, estas donitaj al ili, se eblas, ĉar estas maksimumo de dek homoj, kiuj oni povas sekvi samtempe. Se ne, ni uzas la aĝon, ekzemple ni klopodas doni kursgvidanton, kiu havas maksimume pli aŭ malpli kvin jaroj ol la kursanoj. Kaj poste ni mildigas la kriterioj. Ĉi tie ni havas ankaŭ, ĉu ili jam atingis diplomon? Kompreneble ne. Tio estas ato estas aktiva kaj aco estas akceptita. Do aktiva montras, ke oni aktivigis sian subskribon, kaj akceptita montras, ke estas kursgvidanto, kiu jam akceptis. Do kiam la nova kursano alvenas, la kursgvidanto ricevas mesaĝon, kiu diras, li havas tri tagojn por decidi, ĉu akcepti aŭ ne tiun kursano. Kutime estas jes, kompreneble, sed povas esti, ke iu homo devas ferii kaj ne povas fari tion, do oni ne akceptos. Kaj ĉi tie vi havas eblecon filtri la serĉadon kaj vidi, ĉu homoj, kiuj apartenas al regiono, provinco kaj tiel plu. Kaj tio estas la rezulto, ĉar la datumoj estas ene, ni povas fari tion. Ekzemple, pere de Google Maps ni povas montri de kie oficiale, ĉar ne ĉiuj estas ekzakte en tiu loko, sed de kie homoj venas. Do vi vidas, ke la plejparto estas en Italio, sed estis interese vidi, ke estas kelkaj homoj, ekzistas kelkaj homoj, kiuj sekvas la kurson, eĉ se ili ne loĝas en Italio, kaj eĉ se ili ne estas italoj fakte. Sed eble ili parolas la italan kaj deziras sekvi la kurson. Tio okazis ankaŭ ĉi-semajne. Estis ankaŭ for de Eŭropo, se mi volis montri Eŭropo. Ĉi tie ni povas vidi la statistikoj pri tiu ĉi jaro. Do mi petis al la sistemo de la 1 de januaro 2022 ĝis hodiaŭ. Kaj
tiu montras che ses dec sep homoi aligis. Mi sies che ci ti diras sep dec sep. But, sed tiu che ocasas esas che multai homoi diras che ili intensas aligi cae poste neniam confirmas sian aligion. Do ni controllas tiui cui subscribigis cae anco tiui cui confirmis sian aligion. Cae vi povas vidi cie ili trovigas, do quar de quar estas ce la leziono 1, cae multa, mal multa estas ce la leziono 2, cae til più. Tio montras un afero che homoi, se ili abbandonas la curson, cutime ili abbandonas la curson dum la unua leziono. Se ili atingas la tua leziono, poste ili daurigos. Ci iare ni iam donis dec du diplomoin. Do tio estas bona, bona risulto. Numero ne estas grandai, estis pli grandai pasintetze, non mi montros al vi. Tio ci estas la agioi, cae de viroi cae virinoi, et de la comenzo de la curso domi, donis 2013. Cae vi vidas che la play parto della cursano estas inter 21 cae ni diru 61 iaroi. Cae tio estas interesse, char mult foie oni diras che Esperanto estas lingua cie nur la maliunuloi, per cio o nur la maliunuloi interessigas, sed citie shaine ne la ne sia su mesaggia e ne un pli pli frue se multa da 33 green 37 ja pli da viroi o da virino ti ho stesso interesse mi attendo pli da virino e cutime se ti uici corso kai citi oni povas vidi dum la iaroi kiel la aligintai viroi kai virinoi kai la diplomo iris. Vi vidas che la diplomo estas pli mal pli constantai, sed la numero de aligintoi dum la lasta iaroi estas pli mal alto ol tiu kiu estis en l'antaŭa jardeko, ni diru. Verŝajne malpli da intereso por multaj aferoj kaj samtempe multe pli da kursoj kiujn oni povas sekvi. Bedaŭrinde COVID ne helpis tro multe, ĉar vi vidas 2020 e 2021 estis iom pli ol antaŭe, sed ne tio multe kiel ni esperis. Fakte ni credis che almeno tiu povus esti bonan rezulton de COVID, se ne bedaŭrinde ne. Kaj ĉi tie do ni havas la rezultojn de enketo kiun ni donas je la fino de la kurso. Ni komencis doni la enketon antaŭ 3 jaroj, do ne estas grandega quanto da datumoj, tamen la plej parto ĉi tie estas la demando estas ĉu vi ŝatis la kurson, kaj la granda plej parto diras ke jes, ili ŝatis la kurson, kaj la verda diras ne, mi ne ŝatis, vi vidas estas iu kiu. Tio okazas ĉar kelkfoje homoj venas al tiu ĉi kurso post alia kurso kaj opinias ke nia kurso ne estas sufiĉe, ne diru dua grada por ili. Fakte ni ne intensa estigi duan gradan kurson. Kirek, mi credes che Renato consentos per tio, estas pli mal pli unu kai duono grada. Do ne estas ege baza, sed alla fine ne estas dua grada kurso. Ci tie oni demandas ciu vi shatis vian cusquidanton, ciu lia o sci estis el pema, cae tiel plu, cae la plei parto diras yes, la clarigoi, cae la sugesto estis vere utilai. Cae vi vidas che neniu scribis che tutte ne utilis, no? Tio estes bona fero por ni. La parton cium vi
li ŝatis de la curso kaj nekredeble estas gramatiko kaj la historio de Renato kaj Marta. Kaj diras ke ili ŝatis la vortarojn se ne tro. Se vi rigardas ĉi tie, ki diras kiu parto vi plej malŝatis, do la blua estas neniu, sed la plej granda parto estas la vortaro. Do kio tion montras ke la homoj havis multe da problemoj kun la vortaroj, ĉar estas efektive parto ki vi devas memorigi multo, kaj pro tio ni aldonis la vortludo in la krucenigmoj por helpi al niaj kursanoj. Kelkaj diras ke la historio de Renato kaj Marta ilin tro ŝatis, ĉar ili kredas ke estas iom tro simpla, sed ne ĉiuj povas esti feliĉaj, ĉu ne? Do tiu estis la prezentado, kaj nun mi pretas por viaj demandoj. Bonege, ĉu vi povas fermi la ekranon? Jes. Kion mi faris? Jes. Bone, bone. Do, kiu volas fari la unuan demandon? Levu la manon fizike aŭ elektronike. Mi vidas Anna, kiu ankaŭ Pia. Anna, bone. Yes, estas pli komento eble ol demando, ĉar vi demandis ĉu ĝi povus esti modelo por aliaj landoj. Mi fakte havis la sperton instrui Esperanton kaj en Romo kaj en Londono, kaj mi konstatas ke la aliro kiu taŭgus por italoj ne nepre taŭgus por anglalingvanoj. Uno afero estas ke por italoj estas multe pli facile lerni la vortprovizon de Esperanto, ĉar ili jam rekonas multajn el la vortoj. Kaj kiam mi unue ekinstruis en Britujo, mi estis iom surprizita ke vortoj kiuj mi ŝajnis absolute evidentaj kiel mano kaj libro, subite, compreneble, tiu esas samae vortoe, kiel en la itala, subite tiui tute ordinarae vortoe ne nepre estis facilae. Do, quancam la italoe shaine netre shatis lerni la vortprovizon, it certe por ili estas multe pli facile ol por anglalingvanoe. Mm. Alia afero estas ke la itala estas mi ne volus diri pli grammatica o la angla, char evidente ciui lingue havas grammaticon, sed la grammatico de la itala estas pli simila al tiu de Esperanto. Tio estas ke italo jam en la lerneo ili alcutimigas al la concepto pri coniugazioe kai en la lerneo oni tre insistas pri grammatiko, ekzemple pri adjektivoj kaj adverboj. Kaj mi ekzemple kiam mi instruas, mi havas nun por la angla lingvanoj, mi havas apartan lecionon por klarigi kio estas adverbo. Do mi credas ke italoj ankaŭ angloj lernas tion en la lerneo, sed evidente la plejmulto tre rapide forgesas tion. Dum por italoj tio eble estas pli evidenta, oni multe pli en la lerneo insistas pri gramatiko, kio simple necesas por italoj por pli bone paroli sian propran lingvon. Kaj do mi ne scias ĝis kiu grado oni povus preni tiun kurson kaj doni ĝin al anglalingvanoj, ĉu necesos multe pli da klarigoj. Al tio estas komento, ne vere demando. Yes. De fakte viaj komentoj estas ege interesaj, Anna. Pri la vortprovizo mi konsentas kun vi, estas ege strange. Kaj surprizigis nin vidi ke la homoj la italaj kursanoj ne tiom ŝatis
compare con la liei parto ed è la lezione comprenibile. La lerni la vorto in chart effettive, molte volte essa segue simile alla itala, che ne devo essere più malfacile, più malfacile per il lernile. Mi credas, mia opinione è che la quanto da nuova i vortoi è stato più trovigas ilin o enuigas ilin inizias se bedaurinde ni ciò insolvan per cui ni pensis esempio di sigi de nove la vortaro che fari doni quar vortaro in la lezione do tiu esos ecce pli malbone doni esses vere grandan solvon la solana fermo che mi povis fari esti se tiu della substreco sul lavoro, che anche come i povas commenzi vidi lavoro in dum la legado. Cai tio helpetis, io mette, mi povas diri che estis pli, mal pli da come i cui ne sciatis la vortaran parton, post che mi conducis tion rusagem, sed daure estes quelcae. Pri grammatico, facte, antau quelcae tago mi estis in Londono ceghe amicoi, kai mi malcovri si una feron che mi ne zi santaue shine e blevi povos confirmi la brita di amicoi shine in la lerneioi in brituio principe la diru basnivela idola la por la infanoi facte ne instruas grammaticon kai mi multe mi rispertio kai miai di amicoi ancao mi rispertio cioè mi diris in italio oni instruas grammaticon ecce chiam vi estes, si estes, ne dirus sepa au occhi arrangia, cae gli diris, mi faris multege da literatura, da belle, pardon, legado e bleies. Yes, legado, cae til plus, sed ne tium da grammatico. Cae tiu povus esti problema, se tiu estes la vero, tiu povus esti compreneve problema, cae mi comprenas cial vi devas clarigi cio estas subjecto cae pasinta formo de verbo, cae tiel plu. Tamen, ciam ni prenis tiun ci curso, gi venis el Germanio, cae multai partoi estis, mi diru, instruitai cae zelantai al germanai. Doni devis poluradi gin cae shangi partoin porche la grammatica parto estu pli simila a tion che oni donus alla italai. Homoi, do oni povus fari tion por aliai lingue, mi credas. Cae oni devus tusci nur la grammatica parton, char la liei partoi estos samai mi credas la temo della prelego estas ciù facte un po' vassusi che il esempio por aliai landoi cae aliai lingui cae celas percipe pri la tutta sistema do ciù oni po' vassusi gin cae aliai landoi ies compreneble char oni po' vassus shangi la texto in della messaggio in esempio cae traduci ilin aliena zia lingua. Cai mi credas che la sola parte che un besonos polurado nestos la grammatica parte. Che fate ni devi stare tion tri foie, la stam foie ne faris anche al Renato cai al Pedro chiu prenis chiu usis ni in la risulta in della inchieto e cai poste comencis shangeti ion citie cai tie por che gi è suppli pli clara cae pli facila por la italo. Bone, do nun pia alas demandon, pia bonum. Yes, mi havas demandon, ciar mi estas mem instruistino dum mia tuta vivo, cae mi ne comprenas cial vi ne besonas instruisto cio planas cae respondetsas pri la curso, ciar lau mi vera mancas la paroladon kai uni ne vidas unu la alian kai tio gravas por mi. Yes, vi pravas, sed mi dirus che la plei parto della curso en interreto ne havas
kai la vidan parto kai la parolandan. No, por la vida parto bedaurinde nine povas fari tro multe, krom doni la eblezon kontakti la kursgvidanton pere de Zoom o de Skype, sed por la parolada parto ni komencis fari ion. Do c'è ciu leziono invitas la homo surbendigi vocian exerzon kai poste la cusquidanto povos respondi ancau pritio. Samtempe ni invitas la cursanoi kai la cusquidantoi contacti unu l'alian pere de WhatsApp au ec de simpla normala telefono kai paroli, sed ni ne povas devigi gin, kai ni diru che la tecnologio che ni besono se por fari bonegan kurson kiu anka havas la vocian parton estas suffice costa, do ni ne havas tion da mono, kai estas io alia kiu jam faris iom bona, ekzemple Duolingo, kiu ne estas laŭ mi bonega curso, sed estas bonega sistema por lerni vortoin. Kaj oni povas kontroli la prononcon per Duolingo. Do ni invitas homoj ne sekvi nur nian kurson, sed ankaŭ uzi aliajn kursojn se ili bezonas tion parton. Sed certe jes, la voĉa parto estas la plej granda problemo por ni. Precipe ĉar kiam vi atingas la finon de la kurso, vi ricevas diplomon, sed tio ne signifas ke vi ricevas diplomon de la itala Instituto de Esperanto, ĉar por tio vi havas ekzamenon kie vi devos ankaŭ montri ke vi povas elbuŝigi Esperanto. Jes, bone. Aliaj demandoj mi ne vidas. Estas ke Paŭlo havis demandon, ĉu ne Paŭlo Branko pli antaŭe la manon. Paolo, ebbe mi ne vidis vin, bon volo. Ne, se non li, ebbe ne più. Ah, ien, mi vidas Tatiana nun, chi avas demandon. Tatiana. Do, saluto nal ciui. Yes. Kai mi havas quelcain demandon, kai samtempe mi havas sugestoin. Mi shatus versaine subteni la parolon de Anna rilate al lingvo instruado, ĉar ekzemple ĉe ruslingvanoj oni havas tute alian aliron al la lingvo lernado, ĉar komence ni devas konsideri ke ni havas tute alian alfabeton cirilan. Fakte tio ne estas malfacilaĵo por ruslingvanoj lerni fremdajn lingvojn. Tamen oni havas tutegale iuin specificajoin en la instruado. Kai certe tion kion racontis Daniel estes interesa, kai postulas multe da technicai rimedoi kai technicai insipovoin, kiuin ne ciui esperanto instruiston posedas. Havinte nur unu foian sperton en esperanto instruado per de Zoom, mi ŝatus diri, ke certe gramatika parto estas grava, sed ĝi ne povas esti nu unu sola sen aldono de aliaj rimedoj, kiel legado de la teksto, farado de ekzercoj kaj certe ne parolado, spektado de videofilmoj kaj kantojn ankaŭ estas gravaj aldonaĵojn al Esperanto lernado. Do ĉi dirite mi ŝatus demandi, kiel vi varbas viajn gekursanojn, kiom fakte daŭras la kurso. Vi anoncis, ke ĝi estas deklicona, sed faktaj horoj kiom da ili estas, kiujn rezultojn vi havas kaj kiel okazas kontrolo de la lernita materialo. Do, dankon. Dankon al vi, Tatiana. Do, mi povas doni al vi nun tempaj statistikoj. Pardonu, ke mi malfermo la
sistema pagio, do mi provas, do mi precisan informon. Do unue vi demandis kiom gi dauras, ĉu ne? Do, kutime, averaĝe, ni havas cent tridek ok tagoj por la kurso. Cent tridek ok tagoj. Do tio signifas, ke estas preskaŭ dudek semajnoj. Ni atendus dek semajnoj, ni diru unu leciono semajne, sed ŝajne la plej parto de la homoj komencas la kurson kaj poste haltas ĝin kaj poste rekomencas, kaj tio ŝanĝas la statistikon. Mi persone vidis homoj kiuj finis la kurson post dudek tagoj, sed kaj tio estis bonega, sed ankaŭ post tri jaroj, ĉar oni oni forlasis ĝin kaj poste reprenis ĝin kaj finis ĝin. Sed la problemo estas, do tio estas multe da kialoj, sed unu el la kialoj laŭ mi estas, ke do la kurso estas senpaga. Oni ne vere valoras la helpo de la kursgvidanto. No, oni diras, bone, mi comences nun, mi ne devas pagi, mi revenos post ses monatoi, char nun mi devas fari ion alia, mi volas lerni nagi, au io simila, au mi devas labori, au mi devas geedzigi, kai poste homo i revenas, kai ili daure ses interesitai pri Esperanto, ili volas fin studi. Kai, kai kiui finas post dudek au tridek tagoi, tiu ses bonegai, kai tiui mult foie farigias bonai esperantistoi, calcec foie farigias ec curs guidantoi della curs. Tio estis pri la dauro. Vi demandis ancao kiu controllas la bonezza, ciu ne? Bone. Ni havas la lastan lezionon, havas ni diru examineton kiu ni donas alla cursanoi, kai se ili superas la examenetan, oni donas la diplomon. Sed kiel mi diris, tio ne estas sufficiala diplomo por atingi oficialan diplomon en Italio, oni devas partopreni examenon organizita de la Itala Esperanto, Itala Instituto de Esperanto. Do, kio okazas, danke alla Itala Federazio kaj alla Instituto, ni kutime ofertas alla homoj kiuj partoprenis nian kurson eblecon partopreni au senpage au ege malmulte coste congresso in kai festivalai, kai dum tiui ocasos examenoi. Do, uno flanco ni varbas per Esperanto, ni invitas homoi, kai ni diras, bonege, vi atingis la finon, kai diraitas gaini premion, tium premion estos 15% rabato por via cotiso, se vi venos alla festivalo vi ec povos partopreni la examenon, kai se vi volas senpage partopreni la curso che io caso stie, kai tieto. Kai e la lia flanco ni invita silin por controlli ciu vere ili lernis Esperanto. Mi povas diri al vi che multai di tiui qui lernas che sequas in un curso, che atingas la diplomum, daurigas sian studadon, kai poste partoprenas la examenoi, tiam ni vidis statistiche, do tio montrigas bona afero. La lia afero pri varbado, dum la curso, dum ciu leziono, oni ancau sendas informoi pri iu flanco de Esperanto. Povas esti pri la festivalo, povas esti pri pasporta servo, ni diru, povas esti pri collectado o internazia correspondado che ti plu. Do oni donas tio in malgranda e pilolo e da informo. E chiu povas vecchigi io mette la interesse della cursare. De no, venine povas devigi io noin, kai ni vidis che se ni volas ni provas devigi ion
ni perdas homoi. Kun la diplomo oni sendas la kelka informiloi paperoi. Oni donas subscribon senpagan dum unu jaro alla revuo de l'Itala Federazio. Kai ankaŭ klopodas kiel mi diris konektigi la homoj kun lokaj grupoj. Do ni invitas ilin partopreni la vivon de la loka grupo. Tamen multaj uzas la interretan kurson, ĉar ili estas ege for de loka grupo. Do tiuokaze estas pli malfacile. Se ni klopodas fari ĉion ajn, por ke homoj vidu ke esperantistoj ne estas nur virtualaj, sed estas ankaŭ verai homo i vivantai homo kai eble mi forgesis unu el via demandoj, ĉu vi povas? Ŝajne jes, vi ĉiujn respondis, dankon. Oh, bonege, dankon al vi. Sed mi ŝatus aldone fari unu demandon rilate al pagata aŭ senpaga kurso. Ĉu jes, fakte ni ĉiuj esperantistoj faras tion senpage, kaj ĉu ni tiamaniere ne fortimigas kursanojn, kiuj aliĝis, ĉar vi jam menciis, ke ili foriras de la kurso kaj poste revenas, kaj tio daŭras eĉ ĝis tri jaroj. Do ĉu vi ne havas iun ideon por pagigi ilin sia grade, ĉar yes, mi havis ideon kaj nun mi jam anoncis ĝin al mia gekursanoj, ke ili pagu subtenu nian vortaron retan. Retan vortaron, kiu postulas monon, kaj certe fakte nia asocio alpagas kaj kolektas monon por subteni tiun retan vortaron, do almenu tiel oni kompensu. Tio estas bona ideo, Tatiana. Mi ankaŭ havas ideon pri pagigo, kaj mi kredas, ke mi parolis pri tio kun kelkaj, kaj homoj rigardis al mi, kiel mi estis freneza. Tamen, do, tio funkcias bone kun interretaj kaj ankaŭ kun vivaj kursoj. Ni diru, ke vi pagigu la homo 15 eurojn je la komenco de la kurso. Bone? Tiu inkluzivas ĉion. Eble por italo estas bone, por ruse tio. Ne, kompreneble. Ne, mi simple... Yes, exemple. Mi simple donas ekzemple. Do, 15 eurojn je la komenco de la kurso. Kaj mi diras al la kursano, se vi atingas la diplomon je la fino de la kurso, mi redonos al vi la 15 eurojn. Se ne, aŭ se vi forlasas la kurson, tiuj 15 eŭrojn iros al Esperanta movado. Do, vi gajnas ambaŭ kaze, ĉu ne? Ĉar se la homo atingas la diplomon, vi gajnas esperantiston. Se la homo ne atingas la diplomon aŭ forlasas la kurson, vi gajnas 15 eŭrojn. Bone, mi demandas, ĉu Daniel levis la manon au simple giustigis la ecranon. Daniel, ciò vi foris fare? Mi ne levis la manon. No, danko. Credas che Anna desiras demandi. Anna, bonvolta. Yes, du afferoi. Uno estas pri la pago, char ni en Londono organizas retain cursoin. Kai fakte ni petas malgrandan sumon, 5 pundojn, kio estus kiel 7 euroj, mi supozas. Kai se la homo ne povas pagi, mi pensas ne por studentoj eble, kai ankaŭ ni simple diras, se vi ne povas pagi, bonvolu diri, do la homo ne nepre devas pagi, se li ne povas. Kai eble do tio estas sufiĉe malgranda sumo por ne malkuraĝigi homojn, kaj fakte ili ofte propre iniciate donas al ni pli. Aliflanke ni faras la kursojn, teorie li daŭras 8 semajnojn, kaj do kiam ni komencas novan kurson, tiam denove petus la 5 pundojn.
Sed kiel mi diris ciocase, se homo havas problemon, ni ne petas la monon. Tio estas uno afero pri la pago, sed mi havis ancaŭ demandon, ĉar via kurso daŭras 10 lecionojn, kaj mi simple volos demandi, ĉu per tiuj 10 lecionoj vi kovras la tutan bazan gramatikon, ekzemple ĉu ankaŭ aferoj kiel ich kaj ik pri sia pri la participoj kaj tiel plu. Do kiom vi fakte povas fari en 10 lecionoj? Do pri la mona afero kiu mi diris, tio estas nur ekzemploj kaj laŭ mia kompreno de la italoj, se ni simple petus 15 eurojn, homoj diros do bone, mi donis la 15 eurojn kaj tio tute ne ŝanĝas ilian intenco sekvi la kurson aŭ ne. Kiam temas pri 15, tie la afero komencas ŝanĝeti iomete. Sed tio estas nur ideoj kaj oni devus provi ilin, ĉu vidi. Mi ne kredas, ke ili malkuraĝigus la homoj, eĉ mi kredas, ke alvenante je la diplomo, iu homo povus simple diri: vi scias kion, mi ŝatas tiom multe la ideo de Esperanto, ke mi volas ĉiuokaze donaci miajn 15 eŭrojn, do ne redonu ilin. Tio estas mia. Mi forgesis mencii, ke la celo de la 15 euro en la komenco estis kovri la abonon de Zoom. Ĉar ni havis elspezojn, kiuj estis la abono de Zoom. Tio estis la kialo. Mi pensas, ke ni eĉ diris, ke tial ni petas la homojn pagi. Sed fakte estas sufiĉe da homoj kaj ni gajnas multe pli ol ni bezonas por Zoom. Bone. Pri la gramatika parto, ni eĉ malkovros al vi, jes, ni kovras la tutan bazan gramatikon dum la dek lecionoj. Kaj fakte, dum unu leciono, mi kredas la sesa, ni resumigas la gramatikon kion oni studis ĝis tiu punto, ĉar ni havis sufiĉe da spacon por eĉ aldoni iun resumon. Do jes, ni kovras la tutan bazan gramatikon, kaj ŝajne homoj ne plendas pri la longezo de la gramatika parto, kaj de tio kion ni povas vidi, kiam ili respondas kutime alla persona che sendas la diploma in au e ci chiami li scribas la vercas la stan diploman exerzon che en tenas anche un composizion ili kutime suffice bone lernis la grammatico do shine tiu parto funzias mi ne sias ciu estas Ĉar kiel vi diris, por italoj estas pli facile aŭ ne, mi ne kredas, ĉar kiel mi diris, la kurso venas el Germanio kaj ni devis ŝanĝi partojn, do mi opinias, ke la longeco estis la sama. Sed mi vidis kelkajn aliajn kursojn, kaj kutime estas 10 aŭ 12 lecionoj en interreto, do mi kredas, ke preskaŭ ĉiuj klopodas kunmeti tiom da la tuta grammatico in tiui dec tu lezione. Bene, ciù alia i vos demandi? Mi ne vidas manuin, esas dua ecrano, ma facile controllebla, sed anca utie mi ne vidas manuin. Mi mem volis fari un observon, ĉar vi eble ne multe emfazis la fakton ke la ĉefa eco laŭ mi de ĉi tiu kurso estas ke ĝi estas komplete trempita en la movado, ĉar ĉi tiuj studgvidantoj de la sama logo, de la sama agio, cae da informo i priramo vado, agas tiel che chiam la lernanto finas la curso,
li praktike jam estas en la movado. Do ne ciui poste restas, sed compare con aliai retai vucioi, tio estas la granda forto de Girek, che gi productas esperantisto fundigita in la movado, tio ne ocasas en aliai vucioi, exemple in Duolingo. Gi ne vere instigas vin, aligi alla movado, au alla loca gruppo, au alio ain, gi nur instruas a lingua. Ciù, tio estas vera primarti. A tio, tio veras, Renato, yes. Ciel mi diris antaue, do mi provas diri, nun tempe ni avas tridec, prima di tridec curs guidantoi. Ciui pretas helpi al quin gis dec cursanoi, do ni povas, ni diru, servi a 300, ma 250 homoi samtempe. Yes. Okay, tio nenio casi, neniam ocasis, do ni estes suffice, tranquillai. Cioè, la fero estes che tri el ciui curs guidantoi, facte quar, estes homoi ciui sequis la curson cae farigis esperantistoi cae decidis reveni cae helpi alla curso. Cae tio certe montras che vivi pravas ne Duolingo cae aliai cursoi tiai povas bon instrui vortoin, sed certe la homoi cui sequas Duolingo poste ne revenas ciel minesias helpantoi au programantoi de Duolingo. Cae ni ambis homoi cui revenis cae post quelcae iaroi, cae ili pretas, cae ili ancau lernis sufficile esperanto por esti bona cusguidanto. Cioè, compreneble, ni avas examineton por la homoi cui voluntulas, cioè, multae voluntulas, se ne ciui pretas instrui au helpi lernare d'esperanto. Cae, cae la fero che ni avas quar homoi cui revenis in far il tride che è la seconda numero 9. Yes, yes. Bene, danco ancora un domando. Ne, Milan, ne, ci vuoi domandi a un simple levi sa mano. Ah, saluto. Pazienza, mai nome, audis Alian. Prelegon pri instruado de Esperanto en Italio kaj temis pri tridek oraj horoj. Ĉu estas iu rilato inter tiu kurso kaj la via? Fakte ne, la tridek oraj horoj estis konstruita por la instruistoj, do instruistoj kiuj instruas en normalaj lernejoj. Kai la ideo estis instrui al ili Esperanton kai entuziasmigi ilin pri Esperanto tia ke ili poste decidos instrui al siaj lernantoj do ne vere konektitaj kai se mi devas diri ili havis eĉ pli da mono por kunmeti la kurson do ili havis bona in prezentado en kaj tiel plu la afero kiun mi klopodas fari nun estas ke oni donu almeno parto della la filmita corso per chi vi parolis perché ci estu libera disponibile esempio in YouTube o in internet perché anche un homo chi sequas la kire corso o alien corso povu usi ilin. Sed mi devo attendi c'erano mi jam demandis kai oni diris al mi che oni devo attendi la fine della corso kai posso oni decido che non fare per il materiale o mi attendo bene ancora u demando i mi havas demandon rilate al geinstruistoi vi menciis Daniele che ili estas tridek do kiom da el ili estas profesiaj lingvoinstruistoj kaj kiel maniere oni instruas tiujn instruistojn prezenti la kurson al gekursanoj. Do fakte ni simple kontrolas ĉu ilia kapablo
instrui kai correcti estas sufiĉe bona por nia kurso ni ne demandas al ili kiel ili atingis tian kapablon mi dirus ke almenaŭ 30% de ili estas lingvo instruistoj sed ne ĉiuj vidu ekzemple mi ne estas lingvo instruisto mi estas turista kompananto kio estas mia profesio do ĉu vere oni bezonas esti lingvo instruisto memoru tio dependas yes exactly tion kion mi celis estas ke la curso iam estas preta kaj fakte oni devas helpi en tiuj partoj kiuj ne estas klaraj aŭ je tiuj partoj kiuj oni bezonas pli da informo sed ĉar ĝi ne estas fiksita en ŝtono la curso ĉiam kiam estas iu problemo kiu grava miskompreno ekzemple la kursgvidanto kontaktas la aliajn kursgvidantojn kaj ni trovas solvon kune kaj poste mi enmetas tiun solvon en la gramatika parto do venontfoje se io ne estis klara tiu problemo ne okazos denove ĉar la gramatika parto estis ĝisdatigita kaj entenas pli bonan klarigon. Mi ŝatus fari rimarkon rilate al tio ĉu endas aŭ indas esti profesia lingvo instruisto. Scio de la lingvo ne supozas bone instrui la lingvon. Yes, vi pravas, sed oni ne devas instrui. La kursgvidanto helpas la kursanon, ne instruas. La kurso instruas, kaj la kurso estis reviziita kaj plibonigita de lingvo instruistoj. Do la materialo jam estas preta, kaj mi kaj aliaj simple helpas al vi se vi havas demandon kaj vi bezonas klarigon, kaj se mi ne scias, mi demandos al aliaj kaj poste respondos al vi. Mi ne inventos la respondon aŭ ne simple diri tio ne estas nia celo. Do mi kredas, ke ni kapablas kovri pli malpli ciu in vasa in demando in successo in alvi kai alvi vins successo in alvi alvi a curso kai al ciu instruisto kai ge cursano i vien danko do ancora u demando i de alia i ciu in ne demandis no Jerzy levis la manon ciu Jerzy bon volu. Vi estas muta. Vi devas ŝalti la mikrofonon. Mikrofono, yes. Dankon, Daniele, pro via prelego. Mi trovas la Kirek kurson laŭdinda kaj interesa. Kaj mi havas demandon tiun praktikan, ĉu oni anoncas komenciĝon de la kurso. Ĉu estas fiksitaj datoj de komenciĝo de kursoj, ĉu en kia ajn momento aliĝonto povas aliri al via kurso? Ankaŭ mi samopinias kun Renato, ke estas bona ideo, ke la Kirek-kurso naskiĝas novajn adeptojn de Esperanto, novajn esperantistojn. Mi rimarkis pasintjare en dum la Itala Esperanto Kongreso en Asizo ke Itala Esperanto Federacio premias bonajn adeptojn de la kurso kaj parte subvencias do ofertas proponas aŭ kiel vi diris abonon de via revuo aŭ partajn kostojn de partopreno en kongreso. Do estas tre bona ideo, laŭ mi. Do dankon pro via demandoj. La kurso oni povas komenci je ĉiu momento. Do ne estas specifa komenca momento. Vi simple aliĝas kaj la sistemo serĉas
Curs guidanto kiu kiel mi diris estas loĝas proksime de via aŭ estas je proksima aĝo kaj poste vi povas komenci la kurson. Kaj tio ankaŭ estas kialo por ke la homoj kelkfoje forlasas la kurson kaj poste revenas post du monatoj aŭ tri monatoj. Eble ili komencas januare kaj poste februare estas pli da laboro por ili. Ili ne pensis pri tio kaj poste revenas. Se ili povas comenzi chiam ili volas. Do tion estas lim. Mi comprenas che la curso estas individua curso, yes? Do por ciu cursano ogni gvidas apartan leciono in ciu? Exacte. Do, kai la curs guidanto estas individua. Quelque foie ocasas che eble frato kai fratino o enzo kai ezzino desiras sequi la curs ancune kai desiras la saman curs guidanto char ili volas cune compari la resulto in kai tio anca weblas sed kutime ciu homo havas saman curs guidanto. Bone, do ancora u demandui. Mi ne vidas mano in ne niu Renato ci mi pardon ma vuoi ci mi raitas montrion al miei gasto in ci vespere c'è ne parole spri ludo e kai di certe sia se che ho molte ludo estas grava i por instruado. Ne nur char oni lernas ankaŭ amuziĝante, sed char oni povas, kiel mi diris, mal enuigi la homoj. Do la ludoj kiu estas en Kirek, kelkaj el la ludoj estas troveblaj ĉe la retejo de Kirek, se kompreneble estas en la itala, do tio ne helpos al niaj geamikoj de aliaj landoj, sed antau du jaroi, dum la lastai du jaroi, mi pretigis quelcain vort ludo in cui povas utili ancau al esperantisto ed aliai landoi, cae mi desiras montri ilin al vi. Do la Itala Esperanto Federazio disponigas ancau interretan vortaron Itala Esperanto, cae estas parto che mi usis la datumbaso che avas pli ol 60,000 vortoi, por crei ludoi. Cai multai el tiui ludoi estas esperantigitai. Do se vi volas, vi au viai gelernantoi povas ludi per tiui vortoi. Vi vidus ci tie, ad esempio. Tio estas la liter supo, vi povas ludi anagramoin, cai tiet lup. E tio estas tutte esperant lingue, do vi povus usi ilin. Kai vi ec povas usi nur fundamenta in vortoin, tio certe placius al Anna, kai tio faciligas ancau la ludadon. Do vi povas, vi conci, ludon, ad esempio, che vi devas trovi la lettera in antau che la homo è stupendita, che è tutto. Do, mi disponigo di un retadresso in la Babileio, che vi povas visirci e usirci se vi volas. Bene. Bene, chiam ne pluestos e senza i demando i brila enhavo ni povas fini la surbendigadon sed ancora esta sebleccio demandi mi ne vidas nova in mano in do Anna eble povas cesigi la